All right, welcome back, my people. Na still the Good Morning Naija show, and we promise una say we get better conversations this morning. This one concern water. Me, I like water. People dey think say, be like say I get some linkage to water, but hey, a lot of Nigerians never still see say to use water as means of transportation dey possible. Because some of them dey fear this matter. And today, person wey join us inside studio na the general manager of Lagos State Waterways Authority, Oga Emmanuel Oluwadamilola. Oga, thank you very much for joining us this morning. Thank you so much. Thank you for having me. We dey here. We, as you don see our small package, so plenty questions dey. Ezugu Chukwudi still dey with us for inside studio, and he go still throw some kind questions come give us. No wahala. As I been dey talk say, I talk to some people. Yes. And some people no even know say waterways transportation dey Lagos wey dey work. Some people feel say na when they wan go flex or wan go one island go chill, na im Like only boat Ilashe. dey. They no know say transportation dey wey dey carry people from one place to another on top water. But make we even start from this point. People no trust water first. People dey fear water. E safe? Make we even start from there. How this whole system dey work? Shey e safe? Make we start from there. Thank you. Thank you say you talk, and you bring me come, make I come talk, because na the thing wey we wan do be say we wan make sure say we make people more aware of wetin dey ground. You know, the truth about it be say this water transportation sector na sector wey be say e just dey come up. Okay. E don dey there for a long time, as you know, but na gradually people dey get to know say, okay, you fit go here, you fit go there, you know, and us as Lagos State, as we dey build this water transportation, even with the federal government, because as you see, federal government sef dey, They put their hand, they put hand take join this water transportation with us. We dey make sure say the demand wey dey there, we fit meet am with the supply wey we get. Wey una get. So we wan make sure say the supply don dey there, fit meet the demand as e dey grow. That na the reason wey make Lagos State begin dey look say wetin be the thing wey the gas put in place. Okay. Wey go ensure say people feel safe on top water. One of the very first thing na that infrastructure. Bam. If we no build the proper infrastructure, nobody go come use am. That's all. If you reach the jetty wey you see say maybe the jetty don almost fall down, abi all the thing don crack, you no go wan use am. As I dey speak to you now, Lagos State dey do about 16 of those jetties wey dem say dem dey rehabilitate them, because that time wey dem build am na for just for community. Yeah. Community to community. Nobody know say people go dey come from Ikorodu come island. People think say na within Ikorodu there or within Ojo there. Within Ojo, we get about seven communities wey dey, wey people dey cross each other like that. So people no know say you go dey come from that place, people go dey live there plenty, go dey come island. So that na why the state government come dey look all this infrastructure now, begin rehabilitate them. Okay. Then also putting our own self inside the game, because Lagos State sef get im own ferry service. And the reason why e introduce that ferry service no be say e wan chase away all the private operators, we no wan do that one o. Okay. E wan make sure say we set the standard of the kind of boats wey go dey dey on top water, because that Lagos ferry services now, they don function for over a year with no accident at all. Okay, makes sense. And na because the kind of boats wey we don introduce, we say these are the kind of boats wey we expect make una dey use for waterways be this. And of course, state government say, okay, we know say e no easy because money dey involved, which we go still talk about, we go still talk about. Definitely. But those are the things that we've been putting in place. And the most important thing, which was spoken about even in the video, we didn't talk about for the video, na that life jacket wey you suppose dey wear. Generally, water transportation, dem dey always say na im be the safest mode of transportation, and I go tell you why. Okay. Because if accident happen, you go jump inside water, and most of the time na preventable accident, because either the captain wan dey careless, e go dey speed, or, you know, passenger just decide to do something. See, no, accident no just dey happen like that, because really, you no dey get traffic for top water. For top water. No be say you go jam another boat, another boat. So now when I jump inside with my life jacket, that life jacket go keep you safe till rescue come. And waterways, no be only boats people dey water. Fishermen dey, dredgers dey. So you go see somebody wey go come. The waterways community very big, e big well well. This thing wey you talk about life jacket, so, a lot of people, their mind not to dey carry the matter. Chukwudi, shey you don enter boat before? Make I even ask you whether you don take this waterway system for Lagos before. I don enter boat well well. Because you know the work wey we dey do now, we get plenty community report waka. And so e get some communities for Lagos wey be say na water you must enter to go that particular place. I wan talk about these life jackets. Most times, the problem wey we dey get na the problem of implementation. And e dey be like say we go get those wey be say dem suppose enforce. Na talk dem sabi talk. When e reach to do action, dem no go do am, or dem go talk after 2 weeks, we go go back to the way wey be say the thing dey before. I wan check how the structure dey of those wey dey do the business, whether the one wey government dey support or the private people. How government dey take dey ensure say these people dem dey accountable and everything wey dem dey do, talking about the state of the boats wey be say dem dey use, the life jackets wey dem dey use, and the qualification of those wey be say na dem dey pilot or na dem dey drive these boats dem. How dem dey take dey check this one to you see say dem dey do the thing casually as dem suppose do am? Okay, Oga. Thank you. Thank you for that question. A very, very important question. And you know, that whole process, e get process wey we dey follow. For each of those jetties now, the state government gets uniform officers wey be say that they wear uniform. And their duty be say, make dem check say you dey wear life jackets, make dem check say those boats no dey overloaded. We call them water guards. Okay. LASWA water guards. Wey be say e be like beach master for all those people. If you go beach, you go see beach master. Beach master. But we dey call them water guards. Now, those people, they dey at those jetties. In fact, the state government just employ an extra 60, because before we get 48. Okay. So that we have 108 to cover as many of those jetties where there is functional movement. Yes, we get them for those ones. Now, the truth be say, I no go lie to you, you know say enforcement na ongoing thing, na continuous thing. Na thing wey be say if you stop am today, like that, my brother just talk now now, you go see say by tomorrow, people don start to dey, and then a lot of the time, wetin we don even see say, because from research wey we dey always do, sometimes when those passengers don enter the boat, they go just release the life jackets. And the captain go dey tell them say, "Wear your life jacket o, wear your," but because they don dey inside water already, you no go fit tell them say make dem come down. Make dem come down. But so sometimes we dey get problem with those passengers, and that's why we dey always talk say, if you see something, say something. So with us as well, the thing wey we dey do be say, if anybody make complaint to us about any, we dey always ask passengers make complaint. If any of those boat captains, especially even those life jackets, another thing wey we dey do be say, as I dey speak to you today, starts biannual inspection. Okay. Of the boats and also their life jackets. Anybody wey don err, e go pay penalty. You go seize the boat until that boat don until you go fix the boat. Pass all the necessary, yes. And na ongoing thing. Of course, no be say e easy, but we know say enforcement, without enforcement, na enforcement we understand for this, you know, this our town. Na enforcement. You gats dey there. You gats dey there. Na carrot and stick approach. You go do awareness small o, but you go make sure say that enforcement dey. So those are the kind of things wey we say we dey do to also check those activities. E good, e good say you don answer that one. Now, one of the major conversations wey people dey talk now be say, okay o, e good say the water transportation dey available and e dey make movement easier, but the pricing come be one major koko. Ehe. They go say, "Normal, normal, the money wey I go spend from here go Ikorodu by road, compared to how much I go spend from here go Ikorodu by boat." Yes. E come be like say na triple the amount. Una, how we go fit take settle this come middle ground wey people go fit talk say, "Okay o, because I wan get time wey I go fit put, I go fit go do other things, make I take boat, but the money no go too much." How this one take be? How we go take settle this one? Okay, make we establish the reason why, first of all, the money expensive. Yes. Make we establish that one. That one, that one go come know. Now, the boat parts generally dey expensive. That's the very first, make I no lie to my brother, that's the very first problem. Make I give a typical example. Those typical boats you see, the engine alone na 5 million naira, only engine. Just the engine? Just the engine. Ah. If you come go do the kind boats wey be say, look, we wan call standard. Standard. We suppose get two engines. Yeah. So imagine that one. 10 million on engine alone, never talk of the boats. Then remember say petrol cost, because a lot of them na petrol dem dey use. Petrol cost don rise. Don rise. You understand what I mean? And then maintenance, na im dey keep boats, because boats na high maintenance. So with that high cost, which state government don try, wetin we fit do? Because no be us dey sell engine. Na true. No be us dey regulate price of petrol. So with that, na im dey cause, and you see, you are paying for time saved. Na wetin, yes. That time saved, which you don talk. So as much as possible, we go try our best, but we have certain limiting factors wey be say we no fit really do much about. That na why we dey tell them say, "Look, you are paying for that time saving, and the reason why is because of the high cost of maintenance and operational costs." That na the thing wey cause am. So that, Ochukwudi, you want talk something? Oga Emma, make I ask you this question o. Yes, sir. If we check the number of people wey dey come from, for example, Ikorodu to the island, or from the island to Ikorodu, yes, the number dey very, very plenty. Yes. We understand say, you know, these boats, dem no be kabu kabu. Yes. You go spend plenty money on top. Yes. But if we check the volume of the transport every day, if we get plenty people wey dey do am, you no think say this one suppose even bring the number come down, since we fit transport plenty people at a particular time compared to these kabu kabu buses? And you know say the thing dey comot smoke, e dey cause problem. This one dey easier and faster, e go make more trips and the rest. This one no suppose factor to bring the price come down? That one, my brother, e go hard, because at the end of the day, na still the same petrol, na still the same engine you go use. Even though wetin we fit do be say, if you get bigger boats, you go dey move more people. More people at a time. Then if you talk say maybe the price go drop, so, but you see that whole price thing at the end of the day also, the market determines the price. We allow the market determine the price, because at the end of the day, we don't want as government to say, "Ah, make na government go come say government don go put plenty money on top this thing o." We don't want that kind of one. You know, if government go start subsidy now, what will happen down the line? If you go start say we wan begin dey bring down, put money, small money down, you know, who you go put the money down for? Where the money go dey? They go begin fight. So government say, "Okay, make we don stand by." But the thing wey we fit do be say, make we make sure say e dey available. And as e dey available, make we dey pray say, you know, make economy improve, make people fit afford water transportation. Oga Emma, no vex o. No wahala. What of if private investors come come inside this business? Because e be like say government get plenty work wey dem dey do already. Yeah. Make you no put pressure on top of them. Yes. Government go do the one wey dem fit do. Yes. More, government go regulate. But if private people come to support the work of government, you no think say the price go still come down? You know say we dey speak for the ordinary Nigerians. So na why this price dey important. Na so, my brother. That one I agree with you. Na so. Na so. That na why we dey say we dey invite, you see, Lagos Ferry Services. Yes. Which we say, we be the arm of Lagos State wey dey involved in this business. Na to set the standard. As I dey speak to you now, just last week, one private operator too don build boats. Okay. And we get several wey dey build boats just to encourage them, because we don say this themselves, they wan dey do am. So as they enter the sector, they themselves go do their own financial analysis. If the price pay them, wey be say, ah, people dey move volume, they go drop their price. And we sef go look am say, okay, is it not too low or it's too high? Na our own be that one. If e don too high, we go say, oya, come here o. You no fit do that one o. So e dey right. If private sector come in, they look their financial analysis, do their financial analysis, say, okay, I fit put my price for this rate because I know say I go dey see people. Yes. Because another thing wey we wan introduce be say time. We wan make sure say if you talk say na 7 a.m. you go take off, people go, so how many people, na how many people go dey inside that boat o? You go make sure say you go. Ah, we dey face am well well with for airport now, wey we go dey, we wait make flight take off, flight delay. Chukwudi, just one last question. You know, as I stand, the question dey come from my leg. E dey come from your spirit. E be like say dey use both well well. Yes. I don go, if you go the jetties dem, e get sometimes when be say, before we even comot for there, we dey spend hours. E dey get the time of the year, no be hours. E dey almost dey reach sometimes 30 minutes because e get some kind dirty wey go pack full the place wey be say the thing suppose dey. Yes. And I know say e dey very, very easy for us here to use plastic or cellophane, then throw am comot for inside the motor or anywhere. Then the thing go come gather, and na water, na im all these things dey go. E get any things wey una dey do to use ensure say these channels dem, all those dirty wey dey gather, then the sand wey e be like say sometimes if some people dredge one side, dem go leave the other side. Say dem ensure say this thing no block anyhow. Na true. Hey, this my brother don waka water well well. E dey waka water. So make I tell you, you see that one of a dot, that one of dirty wey you talk about. We dey appeal to Lagosians, we dey appeal to Nigerians. Stop dropping waste. Make una stop dey drop una dirty for the street. That dirty wey you put for street, e dey find a way go enter water. Water no get enemy. Water no get any dirty for am. But that dirty wey you put now for that road, as rain come, wash am inside drainage. From drainage, e go don go enter the ocean. Plastic, na im be almost 60% of most of the way, and plastic fit stay 100 years on top water. So that thing wey you dey talk, Na be say na from land we go dey beg our people make they stop the litter. But as state government o, we get LAWMA marine units. LAWMA get marine units. Okay. We don start for one side now. Okay. They wan expand. They don start for island, where dem dey go the shoreline, go try clear those wastes. But we dey appeal to our Lagosians generally, make dem stop to dey litter other way. Then the other thing we talk about dredging and about channelization, the state government constantly dey do dredging and channelization. But wetin him talk na true. Wey be say sometimes some avenues wey be say the place go dey, be say e go dey shallow. Yes. You know, and that one no good because really you wan make it deep because water go fit go. Yeah. Now the state government, na this year, we're about to set up what we call a control room, wey be say we go dey monitor each of those routes and what the level of the water is. So we go dey let people dey know ahead of time. Yes. Yes, and part of their registration is that they have access to that control room because that information will be passed to them on a daily basis. Okay. So we go fit dey know as those channels be. So you go know say, okay, this one, oh, make I avoid this channel for this particular time, because na channel we dey call am on top water. Okay. Thank you. All right. So I don hear this matter as e be. A lot of conversations dey here. For those wey no know say we get this water transportation, we don break am down for now. Ezeku Chukwu dey call me like the pioneer of this water movement. He don sabi all the roads. Na ambassador, na ambassador, na him don be so. Yeah, but Oga, make I just ask you this final question because of how technology dey go now and how things dey move. The world don dey enter the digital level. Shey this transportation system sef don establish that angle? Because for people wey go talk say, "I no go wan stress myself, make I just check whether boat dey wey I go fit book before I comot." That kind level don dey, or shey that one dey in the works? Make we know whether we don take am go that level too. That one don dey, my brother. And na him wey Lagos State dey call Cowrie card. Okay. Na him dem start dey use for BRT, wey dem don dey use for BRT. I sure say you know say dem dey use card for BRT. Yes, yes. That same card now wey dem dey use for BRT, you fit use am on top any Lagos State ferry service. We intend to expand am to other private operators, but we wan start with the Lagos State one, make people see as e dey work. So right now, for example, if you reach Ikorodu or you reach Falomo, that card wey you use for your ferry, na you go also go use for wetin dem dey call first mile, last mile buses. Those small, small buses wey Mr. Governor, Mr. Babajide Olusola Sanwo-Olu just introduce. Those buses wey be say dem dey all around strategic positions in Lagos State. That same card, na him once you tap am, once money don dey on top am, you don tap am, na him you go use for boat, na him you go use for also road as well. And then eventually, when rail start, na that same card you go use for rail. So that one don even start already. As I speak to you, if you come, you go see am, e dey Falomo, e dey Ikorodu right now as e start. All right, my people, we be like say we don cover all the matter regarding this road, this waterways transportation. And una see say the thing don dey easier, and we wan encourage everybody to make we try am, make we try am. E no bad. And you know say the mindset of if I no sabi swim, and make I just dey road where I dey. Nah, that one e no go work because e dey give life jacket. Just make sure say you collect life jacket, you wear am, you go enjoy the ride. E dey smooth on top water. Chukwudi, how you take see the matter now? E make sense. I go also like make dem do more education. Yes. Because you know say e get song wey we dey sing now. Mami water power. Some people no dey gree answer that question when dem dey on top water. When dem dey on top water. Exactly. And like him talk, na the safest. Yes. Na the safest, because wetin wan happen? If e even happen, you wear life jacket, you go just dey there. Quick response, dem go come rescue you. But people need to learn this thing and know. All those talk about say for our family, we no dey go near water. Nothing concern us with water. Water no get enemy. Everybody suppose benefit from am. Yes, sir. Yes, sir. Una don hear am. Oga Emmanuel, thank you very much for joining us this morning. Thank you so much. E good say you don come here, come analyze this thing, come explain am. Absolute pleasure. Make people know as e take be. Na the general manager of Lagos State Waterways Authority, na him just follow us talk so. So na man wey carry the ogbonge authority, carry am come, come talk am as e be. No be say you just dey hear am from my mouth alone. Oga don come, come talk am. Make we sef try. Make we go experience this thing. Make we start to use am now so that all those hold up. I'm coming, I will see you by 8. And before you see me, na like 4 p.m., matter go change. Make we try avoid all those kind levels. Make we enjoy this our waterways movement levels. We go take one small break. When we come back, e be like say Fagbo Frank go come give us the business level. Make we know where our money dey go and who we go hold to make sure say everything dey kajad. We dey come back after this break. No go anywhere.